Nađa Higlo osvaja zlato, bravo Nađa, slavi Pančevo! Kada se digne zastava i naša himna zasvira, sve ono najbolje što znaš, za svoju zemlju ćeš da daš. Visoka lopta za Miljkovića i to je Ivan Miljković. Zašto je on velika zvezda? Pa evo zašto. Zabrinuti Mastrangelo. A poen, jaoj, kako je to Terzi sada završio. Da li se čujemo? Evo, da li se čujemo? Evo. Srbija je osvojila zlatnu medalju, šampioni Evrope. Nikad ne zaboravi da u tebe verujemo svi, i kad ti ruka zadrhti, na terenu srce ostavi. Nikad ne zaboravi. Srbija je prvak sveta! Kad oko tebe ceo svet krene da slavi rukomet, sve ono najbolje što znaš, za svoju zemlju ćeš da daš. 25 metara, postari 30 metara. Milorad Čavić na prvoj poziciji. Ajmo Milorade, plivaju načino. Ide Milorad Čavić, ide ka olimpijskom zlatu. Prvi olimpijski rekord Milorad Čavić. Za jedan sekundi. Ali bravo Milorade Čaviću. Bravo, svaka ti čast! Sada se videlo, ako je neko mogao da pobedi Michaela Phelpsa, to je bio Milorad Čavić. Kad se zaori